Tuhan kita Nabi Muhammad penghulu kita wahai sahabat ditulan saudara. Assalamualaikum katulan sahabat aja kalau kita kami ngaji hakikat. Hai nyawa jo tubuh alanya tu sakabe jangan disangko dua lama. Oi kau disangko sase kita bapi tua di tangan rapi orang pendengar kesemuanya inge alim ulama banyak dan kiramat janganlah kita serupa je bodoh mumbang jo kalapu manukunan tua anak jo bapu manukunan mudu kota adu anak bapu tiado zat jo sifat namu kajinyo Allah ya Muhammad di mana koinyo di mana bana tampe nyatonyo. Kalau tak paham di hati kita jalanan sama kabatan barimbo. Takkan mungkin tumbuhatan dua di kudo, takkan mungkin biawak kemalawan buayu. Ada purasu dengan nama rasu, ada purasu dengan merasu. Iba apu bana cincin di jari, bagaraknya cincin karena di jari, bagaraknya tubuh ada sifat manis, sujui am sifat menjali. Ko iyo mati sabana mati tantukan jalan ka dilalui. Tantukan ka dituruni, tantukan bukit nak kadidaki. Ubahlah kulit lialaisi supaya nak dapat dibejo ng kawi. Oh ya Allah, ala duduk di atas kursi di kepala jantung Muhammad berdiri di pangkat jantung sebuku darah mati di situ puluh Abu Jahal berdiri bapa Muhammad taman arwabi ko kala Muhammad naraku diuni nagari makala dimakan api komandang Muhammad anggota lah suci anggota sama sekali masuk sarugo kampoya niyo bayi itu landanyo iyo pakame lenyo diri ya dengan bismillah.
padu melah tenang tu delai mari Allah kita sambung lah di mano putuinyo iyo delai mari dalanan dicari lah di mano hilang Ilanyo ibarat dalanyo ilang denatan tuwari timbonyo ibarat dena mati ada
Ala cukup diisiku soal pengajian. Kesedihan dahulu nan kami uraikan. Ode kalaran ulana suara, ode lata kuku ade rasonyo. Ode kalaran uladenyo kami samo-samo dan memlesa lemo. Ode lalaba tingkah batu, ode bak bunyi ganto di sarugo. Kadang babuni kudo bacakak-cakak lajo hunto. Kadang-kadang lah bunyi terong, ode nada yo sangko kalu. Begitulah bandala pananggungan di malam kini denyo nangko. Ode semoga sasudai ku sehat walafiat di handaknya. Baraka iyo nambah silawa jo konco-konco dan alamo. Iyolah jadi rasonyo. Dari kami berdua. Ode kalau dilanjutkan langin saja kaluanyo. Delai namolai tabelia dan alasin cemato. Ode mari to kandakan ladenan ladekarekan kita. Alabaya iyo mudo maupun nan tua-tua. Iyo tolonglah sambut. Desa sudah nyoiko. Ayo buahan ranca jolaku nasero nende atau jolaku asiran tak kuto. Atau jolaku nan modern kini ko. Atau jolaku nana model lamo. Adi manuka senang api nonton asam. Alamak ayo kita sari basu. Jarak matamu saruponangku. Ditolak taraga di kami tak cinta. Di cintu ulam pun tiba. Semua dikali ayah basuh. Semua dikali ya gadang mancur. Lari malam kini lada basuh. Baso karena jogu guru kita. Olah dari lapado kami hanya sekian sudah. Wabillahi